Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. Ҡала мөхитен төҙөкләү, ошондай маҡсат ҡуя үҙ алдында консалтинг бюро. Уның вәкилдәре ошо көндәрҙә Күмертау ҡалаһына килде. Был теләктәр урындағы үҙидаралыҡ органдары бурыстары менән тап килә. Бюро вәкилдәре хакимиәт белгестәре менән ошо көндәрҙә осрашты. Күмертауҙа ҡала мөхитен дөрөҫ итеп төҙөкләргә үҙ эшенең оҫталары ярҙам итәсәк. Стрелка консалтинг бюроһы ошо көндәрҙә ҡала округы тураһында мәғлүмәт йыя. Был эштә КОМПП предприятиеһы, ветерандар советы, бизнес һәм хакимиәт бүлектәре вәкилдәре ярҙам итә. Баш ҡала белгестәрен анкета мәғлүмәттәре ҡыҙыҡһындыра. Кәңәшмәлә уларға ҡала нисек йәшәүе һәм ниндәй йүнәлештәрҙе үҫтерергә теләүе тураһында һөйләйҙәр. Мы сегодня стараемся не только в экономике работать, но и социальную часть нашего города обустраивать. Мы в этом 2014 году построили физкультурно-оздоровительный комплекс юбилейный вот слева. А у нас идет строительство ледовой арены, которая закончится, которая ведется в эксплуатацию в июле 2017 года. У нас есть проект стадиона «Шахтер». Консалтинг бюро эшләгән моноҡала мөхитен яҡшыртыу программаһы үҙ эсенә 5 аҙым ала. Был ҡала үҙәген төҙөкләү, социаль объекттарҙы, инфраструктураны үҫтереү, йәштәр майҙансыҡтарын булдырыу. Быны урындағы үҙидаралыҡ органдарына ҡала халҡы менән тығыҙ бәйләнештә ғәмәлләштерергә кәрәк буласаҡ. Бюро үҙ сиратында теоретик яҡтан кәңәштәр бирәсәк. Будет предоставлен пример из мировых практик, как по проектам, так и описаны схемы получения, как бы их воплощения на начальном уровне в поиске финансирования, на среднем уровне проектирования и уже на финальном уровне как строительство. То есть это будет полноценный многосторонний инструмент, понятный для администрации по тому, как двигаться вот в рамках этих 5 шагов. Конкрет ҡарарҙар ҡабул итеү һәм тамам йомғаҡ яһау әлегә иртә тип билдәләйҙәр бюро вәкилдәре. Әммә алдан диалог төҙөлгән тип әйтеп була. Беренсе ноябрҙә ҡала округы хакимиәтендә бәләкәй һәм уртаса эшҡыуарлыҡ субъекттарына финанс ярҙам күрһәтеү буйынса комиссия ултырышы булып үтте. Ултырышта 2 конкурс буйынса документтар ҡаралды. Конкурстарҙың береһе 9 ноябрҙән 14-нә тиклем бара. Унда 3 ярҙам итеү төрҙәре ҡарала. Был стартап, лизинг һәм ҡоролмалар һатып алыу. Хакимиәткә 44 документтар ҡабул ителә. Уларҙың 22-һе стартап, 2-һе лизингка һәм 20-һе ҡоролмалар һатып алыу өсөн. 12 эшҡыуарҙарҙың заявкалары кире ҡағыла. Икенсе конкурс 21 сентябрҙән 24-нә тиклем бара. Ярҙам итеү төрҙәренә социаль эшҡыуарлыҡ өҫтәлә. Барыһы 32 документ ҡарала. Уларҙың 11-е кире ҡағыла. Төп сәбәп элеккесә, эшҡыуарҙарҙа бурыстар булыу ҡала. Был яңы эш башлаған эшҡыуарҙарға ҡағылды. Многие регистрируются вот-вот, многие узнают от других предпринимателей информацию, соответственно, может быть, кто-то не знает еще. Во-вторых, конечно, налоговая у нас начисляет уже задолженность, несмотря на то, что, допустим, срок оплаты налога там 31 декабря, они уже начисляют задолженность, и уже эта задолженность отражается как минус, несмотря на то, что, опять же, повторюсь, срок оплаты ее еще не подошел. Эшҡыуарҙар ярҙам артынан хакимиәткә мөрәжәғәт иткәндә, уларҙың эшҡыуарлыҡ эшмәкәрлеге буйынса ғына түгел, ә физик шәхес булараҡ та бурыстары булмаҫҡа тейеш икәнлеген белергә тейеш. Шуға күрә комиссия ағзалары бурыстар булмауына иғтибар итергә кәңәш итә. Нужно заранее побеспокоиться об этом, нужно заранее прийти в налоговую, попросить справочку. Если есть какие-то долги, быстренько их закрыть, подождать какое-то количество времени, несколько дней, чтобы эти платежи сели, чтобы минусов не было. И, соответственно, еще раз попросить справку, убедиться, что долгов нет, идти в МФЦ спокойно, со спокойной душой сдавать документы. Барыһы ла насар түгел. Был конкурста ыңғай динамикала күҙәтелә. Бигерәк тә эшҡыуарҙарҙың тәҡдимдәре төрлөләнә. Это и детские какие-то развивающие клубы, это и швейные производства, это и производство продуктов питания уже у нас в городе открываются, и ремонтные услуги, и сельское хозяйство тоже довольно широко представлено, и выращивание помидор, и выращивание птицы, мяса и так далее. То есть, ну, соответственно, больше денег, больше возможностей. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, федераль һәм республика бюджетынан 95 миллион һум аҡса бүленә. Уларҙың 15-е ҡулланылған. Тимәк, 80 миллионды эшҡыуарҙар араһында бүлеү көтөлә. Күмертау ҡалаһында иң талантлы һәм әүҙем ғаиләне һайланылар. Рассвет мәҙәниәт йортонда ошо көндәрҙә йәш ғаилә конкурсы булып үтте. Йәш ғаилә ул йыл һайын үткәрелгән сара, һәр саҡ ул яңы сценарий буйынса үтә. Шуға күрә лә байрамға килгән тамашасылар матур итеп ваҡытын уҙғара. Был юлы ойоштороусылар дүрт һынау әҙерләй. Уларға иһә конкурсанттар өләсәйҙәре, олатайҙары, дуҫтары һәм коллегалары менән бергә әҙерләнә. Был кисәгә улар яҡындарын дәртләндереү өсөн дә килә. Я пожелаю тем, кто еще не участвовал в таких конкурсах, обязательно принимать участие. Это очень сплачивает семью, это очень настраивает на творчество. То есть мы вот слышим уже во время репетиций, когда папы говорят: «Оказывается, у нас мама такая талантливая, оказывается, у нас дети такие умнички», а дети чаще видят родителей хотя бы в подготовке к конкурсу, хотя бы во время вот этих вот вечеров, когда они придумывают задания, когда они готовят все вместе визитку. Конкурста ҡатнашсылар өс ғаилә: Долгушиндар, Дымченко һәм Йыһаншиндар. Тәү сиратта улар үҙҙәренең һәләттәрен алдан әҙерләнгән визиткала күрһәтергә тейеш булалар. Ғаиләләр йырҙар һәм шиғырҙар аша үҙҙәренең ғаиләләре барлыҡҡа килеүе менән таныштырҙылар. Яратҡан шөғөлдәре менән аш-һыуҙары тураһында һөйләнеләр. Сығыштар видеороликтар менән тулыландырылды. Һәр кем креатив алымдар ҡулланып заданиеларҙы үтәне. Ижади номерҙар менән Йыһаншиндар таң ҡалдырҙы. Зинира һәм Фәнил Интил һәм Фәндил исемле улдар үҫтерәләр. Ата-әсәй әйтеүе буйынса, балалар менән бергә номерҙар әҙерләргә бигерәк тә ҡыҙыҡлы була. Конкурста ла ғаилә күберәк балалар хаҡында ҡатнаша. Чтоб с малых лет уже не стеснялись, выходили в сцену, вдруг они пойдут по артистическим стопам. Ғаиләнең шөғөлдәре күп, бигерәк тә улар спорт менән шөғөлләнергә ярата. Мы вместе на улице занимаемся спортом. Зимой на лыжах, летом дети на велосипеде, а мы бегом. Елена һәм Евгений Долгушиндар ҡыҙ һәм ул үҫтерә. Клементийға 7 йәш, ул кадет класында уҡый. Кесе Евгений Баҙлыаҡай балалар баҡсаһында тәрбиәләнеүсе. Улар һүҙенән сығыштарға әҙерләнеүе ауыр булмай, сөнки ғаилә ҡәҙимге шөғөлдәре тураһында һөйләй. Был походтар, балыҡ тотоу, спорт, бергәләп фильмдар ҡарау. Как мы стали участниками? Мы решили поддержать престиж семьи в нашем городе, чтобы, глядя на наш пример, также и другие жили долго и счастливо, чтобы все у них было хорошо. И желаем им здоровья. Есть волнение у вас? Да нет, нету. Все нормально. А вообще какие семейные традиции у вас еще есть? Выезд на природу постоянно. Даже на рыбалку их изредка беру. Тағы ла ҡатнашсы ғаилә Дымченко. Ҡатыны балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләй, иптәше менеджер. Өлкән улдары Никита Өфө ҡалаһында уҡый. Кесе Мирослав балалар баҡсаһына йөрөй. Бергәләп улар матур ижади номерҙар әҙерләй. Һәр ғаиләнең үҙ бәхетле йәшәү сере бар, тиҙәр улар. По большому счету, я считаю, все в доверии друг к другу. И больше ничего нет. Сығыштарға әҙерләнгән саҡта улыбыҙҙа вокаль һәләттәрен астыҡ, тиҙәр өлкәндәр. Новое для себя открыла, что мой ребенок способен выступать на сцене и неплохо выступать, и у него есть музыкальные, вокальные данные. Я люблю учиться, веселиться и играть. А кем ты хочешь стать в будущем? Гонщиком. Визитканан тыш ғаиләләр кинофильмдарҙың йырҙарын атай. Оҡшаш һынау бәләкәстәр өсөн. Улар иһә йәнһүрәттәрҙән йырҙар атай. Тағы ла бер конкурс һынау ул күргәҙмә. Фойела ҡуйылған өҫтәлдәрҙә ғаиләләр ҡул эштәрен, шәжәрәләрен, бешергән аш-һыуҙарын күрһәткән. Бар заданиеларҙан һуң баһалама комиссия еңеүселәрҙе билдәләй. Всегда, в принципе, за любое проявление творчества, а когда люди, собственно говоря, недружные со сцены, а, скажем так, которые просто когда-то пели дома, веселились, да, выносят это на показ людям, я просто всегда за, просто сижу, радуюсь, и поэтому, собственно, тут главное не оценки, а главное то, что несут семьи. Шулай итеп, Дымченко ғаиләһе ғаилә ҡиммәтлектәренә тоғролоҡ өсөн номинацияһында еңеүсе тип табыла. Долгушиндар иң динамикалы һәм оригиналь ғаилә. Йыһаншиндар иң позитив һәм ижади ғаилә тип таныла. Уларға иһә ҡаланан республика турында ҡатнашыу бурысы тора. Шаршамбы көнө Дуҫлыҡ халыҡ ижады үҙәгендә Владимир Турченко етәкселегендә рус халыҡ музыка ҡоралдары оркестрының концерты булып үтте. Мәҙәни байрамда беҙҙең ижади төркөмдә булды. Владимир Турченко етәкселегендә рус халыҡ музыка ҡоралдары оркестры үҙенең миҙгелен яңы программа премьераһы менән асты. Ҡала халҡы коллектив ижадын ярата һәм һәр саҡ ихлас ҡаршы ала. Ошо көндәрҙә иһә оркестр етәксеһе Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре үҙенең 70 йәшлек юбилейын билдәләне. Уның 50-һен ул сәнғәткә бағышлай. Дуҫлыҡ халыҡ ижады үҙәгендә үткән ижади кисә билдәле дирижерҙың юбилейына бағышлана. Концерт программаһында рус донъя классиктары әҫәрҙәре, халыҡ йырҙары һәм улар заманса эшкәртеүҙә яңғыраны. Яратҡан композициялар ике оркестр башҡарыуында бигерәк тә сағыу күренде. Сәхнәлә Владимир Турченко етәкселек иткән Күмертау һәм Стәрлетамаҡ рус халыҡ музыка ҡоралдары оркестрҙары уйнаны. Байрам концертында Владимир Иванович музыкант булараҡ та сығыш яһаны. Бар номерҙарҙы тамашасылар шау алҡыштар менән ҡаршы алып оҙатты. Был кисәлә Владимир Турченконы коллегалары, дуҫтары, уҡыусылары ҡотланы. Иң изге теләктәре менән уға мәҙәниәт идаралығы етәксеһе Татьяна Лихачева мөрәжәғәт итте. Хакимиәт башлығы исеменән тәбрикләп, уның урынбаҫары Наталья Лапшина оркестр етәксеһенә яңынан-яңы ижади уңыштар теләне. Өсөнсө мәктәптә Башҡортостан халыҡтары фестивале булып үтте. Сара халыҡтар берҙәмлеге көнөнә арналған. Уҡыусылар уҡытыусылар менән бергә халыҡтар мәҙәниәтен, йолаларын күрһәткән төрлө сығыштар әҙерләне. 4 ноябрь Рәсәй халыҡтар берҙәмлеге көнөн билдәләй. Беҙҙең ҡала мәктәптәрендә шулай уҡ был байрамға арналған төрлө саралар үтә. Сараны ойоштороусылар уҡыусыларға республиканың күп милләтле һәм дуҫ икәнлеген күрһәтергә һәм халыҡтар мәҙәниәте менән таныштырырға тырышты. Важность и цель, конечно, довольно-таки значимая. Дело в том, что патриотизм развивать в наших детях в последнее время, наверное, очень актуально, очень объективно. И цель, конечно, духовного воспитания детей. Халыҡ йолалары, уйындар һәм музыкаль сығыштарҙы үҙҙәренең класташтары башҡарыуында 3-нсе мәктәп уҡыусылары күрә алды. Үзбәк, сыуаш, башҡорт йолалары һәм башҡа халыҡтар мәҙәниәте был конкурста күрһәтелә. Я как девица ходил, я как красный ходил, по ельничку, по березничку, по частному, по белому, да по осиничку. Ай да пусть Мадимьян какую себе невесту отхватил. Да. Театрлаштырылған тамашалар аша балалар Башҡортостан халыҡтарының үҙенсәлеген күрһәтергә тырыша. Бынан бигерәк номерҙарға заманса һыҙаттар ҡушыла. Конкурста ҡатнашыусылар бурысы тамашасыларға халыҡтар төрлө булыуына ҡарамаҫтан улар дуҫ йәшәүе тураһында еткереү. Фестиваль халыҡ берҙәмлеге көнөнә арналған булыуына күрә еңелеүселәр булмай. Жюри бар коллективтарҙы ла ижади һәләттәре өсөн маҡтау грамоталары менән бүләкләне. Вот этот фестиваль, он не только затрагивает сценическое искусство, это и искусство декоративно-прикладного характера, когда дети приносят свои поделки, рисунки рисуют. То есть, настолько заинтересованы, что, наверное, дни у них даже бегут быстро-быстро. Вот сегодня они с уроков бежали и радостно кричали: «Наиля Рифкатовна, а вы придете к нам?» Я говорю: «Приду». Ну, в общем, я думаю, что вот этот вот аура творчества, праздника, она удалась. И это самое главное. Халыҡтар берҙәмлеге көнөнә беҙҙең ҡалала концерт арналды. Дуҫлыҡ халыҡ ижады үҙәгендә төрлө милләттәр мәҙәниәтен күрһәткән программа ҡуйылды. 4 ноябрҙә Дуҫлыҡ халыҡ ижады үҙәгендә халыҡтар берҙәмлеге көнөнә арналған байрам концерты үтте. Сараға килгән ҡала халҡы яңы номерҙар күрә алды һәм матур итеп ял итте. Урындағы үҙешмәкәр артистар тамашасылар өсөн бай йөкмәткеле программа әҙерләне. Башҡорт, рус, татар, сыуаш һәм башҡа халыҡтарҙың мәҙәниәтен сағылдырған номерҙар күрһәтелде. Бындай саралар республиканың байтаҡ төбәктәрендә үтә. Уларҙа халыҡтар дуҫлығы, берҙәмлеге һәм тыныслыҡ тигән төшөнсәләр данлана. Сәхнәнән ҡала халҡына ҡарата матур теләктәр яңғыраны. Концерт бер тында үтеп китте. Ә байрамға килеүселәрҙең күңелендә берҙәмлек тойғоһо оҙаҡҡа һаҡланасаҡ. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.